Ze durot loi zai, hé durot zaiyóre buzí fara foribó, warna hóbor bekar. Tóile Karnatok hoódde zaga yíanot mazé, universityr mazé maiyafua uggúa ezzon háillaga edún Hindur muúntu ortal goijjé. Óbi Allar kudurotir tokbir loiyóre, nara lagaiyóre. Ekzone, óbi ekzone. شیر ہو تو ایسا کسی کو نہ ڈرے، صرف ڈرنا ہے تو اللہ سے ڈرو، ڈرنا ہے تو اللہ سے ڈرنا، ورنہ دنیا کیا چیز ہے؟ یہ ایک ہے گندگی کی ایک گندا ہے۔ Tóile dhora foredde óile sirif Allaré dhoron, honó toiyari no goré maiyafua íba. Ki hoiyé dé? Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar nara lagaiyé dé. Allaye híbaye, íbare Allaye honó toiyari sára sirif e hórot mazé kamiyabit loi aiccé. Subhanallah. Allaye yá ki jazbat diyé, híbar dóile aró házar musolmanor bútotte toiyar gorí douk. Amin. Ziyán niki añárar Rohingya thaimor Amir sáb, zibá asé, íba óilde sobsete añára kiccú maincé héinla feñçai faiyí buliyóre buzér. Añára feñçai faiyí buliyóre buzér, lekin íba de Rohingyalla buliyóre híru manik. Híbare maana faiyí de híanolla añára bekodor nogoríyum. Maana faiyí de híanolla, maana honó tolob sára maana faiyí de híanolla bekodor nogoríyum. Híba uggúa izzotdar, híba uggúa bahádur de yían, híba bahádur de yíanor añára bahádurire kodor goríyum. Híba bahádur de yíanor Allar kudurotir ziyán asé, híyan loiyóre kaferor muúntu tíyon Allaye kamiyab goráibo, en hoddé yían hailla kamiyab goráiye dé Hindustanor mazé maiyafua íbare. Onora bidiyo muúntu di deikkó dóibo. Kamiyab goráiye dé, ki lagaiyé dé nare takbir. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah. Takbiror uore. Subhanallah. Hétolla bahadurore kimot don, worna bahaduri, bahadur no uçíbo de, no aibó de tuáñr torfottí, tuáñr koumor torfottí. Abbar zai Hindustanot. Agilam boi abar Arkanor mazé, kintu abbar zai Hindustanot. Kiyólla maiyafua íba kiyá en kamiyab óiye en hoddé óile, ei Karnatok University ziyán asé, yíanot mazé aziya 10-12 din, 15 din fanodde beci tongorer er dase ki en hoile, hijab lagaiyóre, nekab findi, burhá gat di, kolesot aái no faribá. Toi eddurot abi di, maincé zendila aiyér héndila, worna nái. No abi. Boiye kolesot mazé foila guille, namo héndila Muskan, duniya ko muska ke rakh diya yar, nam bole Muskan ibar. Duniya ko hila ke rakh diya. Hindustanor mazé korib 150 kuthi lota manúic. Na? Fura duniyair mazé hodún manúic asé, aijja sirif ibar uore nozor. Har uore? Sirif iba ezzonor uore. Enken eduggún maincór muúntu hénke. Muúntu hom se hom Hindu juwan fuain, Hindu ókkolor juwan fuain 200-400 óibo. Yó zodi universityt foredde. Ene baáror manúic ó asé. Universityt foredde baáror manúic ó asé, 200-400 óibo. Héçiyar bútoror fuain ó, baáror fuain ó. Ki hoitó saádde? Hijab lagai iskulot aái no faribi, fonna fori no faribi. Kuli agoi, noóile guli no faribi. Hé? Héddurot mazé hortal cúru. Ezzon háillaga, ezzon háillaga. Honó toiyari nái. Íbattú maiyafua uggúa ki toiyari goríbo? Maiyafua íba ki toiyari goríbo? Íbattú ki toiyari asé? Kiccú nái. Ei duggún Hindur talor mazé. Ei duggún Hindur talor mazé. Aijja uggúa héndila háillaga maiyafua. Ene añára, Añára dase musolman ókkole añárar nizor right ore tuaiddi. Ki tuaidde? Añárar right tuaidde Hindustanor mazé. Añára ka dormo azadi no fai, dormor azadi tuaidde. Fonná foribecót añárare baza diya zadde, baza diya zadde, añára azadi tuaidde, en hoi right kiyá no fair, en hoi right tuaidde. Ó Rohingya ókkol, añára ki tuaidde Arkanor mazé? Añárar nizor right tuaidde. Bagor fuain ókkol Rohingyar tizin, Rohingyar thaimor mazé. Rohingya kakure thaimor mazé ziba zetará uiththé, uçér, itarare, ہم تمہیں مفت میں مل گئی ہے، ہم تمہیں مفت میں مل گیا ہے، ایسا مت سمجھو، ہمارا کوئی قیمت نہیں ہے۔ Añí tuáñrare, tuáñra dase añáre, mani eéñte maana faiyó de yíanolla, yían. Tuáñra eén no buijjó, mor honó kimot nái bóli, mor kimot more do. Rohingya thaimor mazé asé de hítarare kimot do. Hítarar kimot hítarare do. Rohingya thaimor mazé zará asé, hítarar kimot hítarare do. Hítara honikiyótti adoror bík magedde no, honikiyótti adoror ki magedde no? Adoror bík magedde no. Hítara, hítarar hók magedde. Añára añárar right tuaiddi. Ó koum ókkol, tuáñra añárare adoror bík no diyó, hórat no diyó. Añárare ziín ador asé, añárar hók buziyóre añárare tuáñra ador goró. Añárar ador ziín añára tuáñrattú fair, híin añárar hók buzi ador goró. Añára yó kaferor loi loridde, maramari didde, añárar right olla. Añára tuáñrar, tuáñra añárare dase maana faiyó. Ki añára kaferor loi loridde, tuáñra añárare maana faiyó, na beton, na gór safor, na mata safor, tuáñra añárare maana faiyó. Eén no, añárar honó dam nái, Rohingya thaimor honó dam nái. Dam, ítarar dam buziyóre kimot do, ítarar ijjot do. Hítarar dam buzi, hítarare ijjot do. Hórat bík noiddo, adorore hórator waste noiddo. Hítara ziyán tuáñrattú ador far, híanore ítarar hók buziyóre do. Ítarar hók buziyóre do. Hítara añáttur no, apáis no, añáttur no. Hítara mazur no. Mazur hísafe tuáñrattú hórator, ador muhábbotor hórat magedde no. Hítarar hók hísafe hítarare do tuáñra. Ó koum ókkol, zati ókkol. Ítarar hók ziyán asé, yían ítarare do. Ítarare mazur hísafe cóñço nozore no saiyó, ítara mazur no. Ítara yó añárar dóil, tuáñrar dóil hamai kulai hái faijjíl de mozbut. Kobi kobi kissú bidiyot mazé deikkó de óibo. Wallahi, Allaye tarár dilore sada gorí douk, mokabela goríbolla bóliyore. Ítarar dóil hozon asó tuáñra? Hottór pailowan ókkol. Pailowan ókkol, ítarar dóil hozon asó? E hottó hái, e hottó nahádde. De agor de mon cakor aga hádde. Héçe Allaye hítarare ze sehet diyé, e sehet tuáñra hozonottí asé? Essá bade kiyótte fun sissar, essá bade kiyótte muk sissar, essá bade kiyótte hoilla sissar, mukaifar boiyarot. Hétolla tuáñra hítarare hítarar muhábbotore louthai do. Ítarar hók ziyán asé yían ítarare do. Ítara mazur buli tariyóre tarár uore toros no háiyo. Ítara mazur no. Ítara añárar hókolla loredde. Añárar hókolla tará loredde. Raitolla. Ze honó duniyair mazé raitor fridom asé. Ze honó duniyair mazé raitor fridom asé. Aijja maiyafua ibáre, ziba Hindustanor mazé Muskan en hor, pura duniya ko muska ke rakh diya. Maiyafua ziba. Subhanallah, Allar mazé. Ek ek zone, ek ek gua kombanitti, fektoritti, ek ek, kissúye 3 lak tiyar hadiya, kissúye 6 lak tiyar, kissúye 2 kuthi tiyar, kissúye 3 kuthi tiyar, kissúye 5 kuthi tiyar, kissúye ezzonor uore ezzon. Motolob sára. Yíanor motolob ki? Cérni ókkol uçó, cér ókkol uçó, bag ókkol uçó, bicí maincé cúnar bag ókkol hadiya di, fethi bori bori ore. Beci maincé cúnar bak ókkol hádiya diyé, hádiya diyé, fethi bori bori. Kiyólla bahádur hoódde. Ibá koume maána feçai faiyé dé. Híba musolman ókkole accanotor mazé maána feçai faiyé dé bahádur ókkol, bahádur maiyafua. Tui íbaré ki gorí izzot gorédde? Kiyé cúnar bak der, kiyé kuthi kuthi thiañ der, honikiyé zaiyóre matát tas finái der, honikiyé ador gorí der. Híin íbaré mazur buli taré honikiyé dedde no. Híyan íbaye fadde hók dedde. Kiyá? Híbaye koum thíyalla duñijjé dé tálla. Guñça Hindustanor mazé zeduggún Islamor, de asé nari ókkol asé, maiyafuain ókkol asé, híin beggúnor hejab. Híin beggúnor fóti fóti sorkare yíanoré de asé guñça duniyaiye folo goijjé. Hindustanor sorkare fóti fóti yíanoré amor nela diyé, zai faribó. Freedom asé. Etálla. Añára yó zibá cér faiyí, cér ibáre kimot do. Cér ibáre kimot do. Ibár kimotoré dóri rakó. Ibá apáis no. Ibá mazur no, boiyare maijjé dé no ibáre. Foicá hamai no fare dé no. Foicá hamai no fare dé etálla añára tuai feçai hóra zakator thiañ didde héndilla no. Híbare kimot do, híbar kimot do, híbar izzot do. Añára no dide óile areggúa no uçíbo añárar bútotti. Areggúa asé toddin Uwaisi hoódde, íbaye hoódde, "Aaj mor giya hai to zindigi bhor morogi." Zibá eggúa de asé Haiderabador MP, barrister. Íbaye hoódde, "Aijja zodi moródde óile zindigi bosór moriba. Aijja sáñt do, zindigi bosór holla tuli tái fariba." Ó Ruáingga ókkol, aijja sáñt do, zindigi bosór holla tuli tái fariba. Aijja zodi asé de íbare mari felódde óile, zindigi bosór holla niyúri tái fariba de, holla niyúri zaiba goi. Táile aijja sáñt do, zindigi bosór holla tuli tái fariba. Asé de íbare sáñt do. Fóti fóti, kiyé medal, kiyé thiañ, kiyé fólana, kiyé dosana. Bana. Híbar fóti uggúa thiaiyóre, híbar fóti uggúa video gorón, lakó kurulú thiañ. Aññí uggúa tottí duiyór hotá fusár loiyúm de bana. Toré edún. Kiyólla, héinla kimoti Allaye bana de. Honó toiyari sára, sirif toiyari, Allahu Akbar. Honó toiyari sára. Accanotor mazé uggúa cér uçíyoré Islamor dak don hoódde híba beci dhoóñr hotá. Etálla. Onora ekkán añáráttu zamana giyói de ottót 1960, 65, 70, 75. Hóde dari loi iskulot aái no faribá. Mastor ókkol beggún nela diyé na. Aijja zodi din íbar mazé añára engorí cér uggúa faitam, engorí tíyaitam, tóile añára aijja beggín dari ola iskulor bútore óitam. Te kiyá matá diya iskulot zai no faribá? Fóti fóti. Bekkíne e hoór hotá hoiyé de. Sual húni ki no goré. Sorkare bana uggúa saf diyé de, keén hoiyé de? Dari loi iskulot aái no faribá, en hoiyé mottor fóti fóti aññí yó ham juab di felailám, mui tó sorkari ham mastori goródde óite, doruwan goródde óite, fólana goródde óite, dosana, bekkíne hamman juab diyóre agiyó goi. Din íbar zodi beggíne zodi than mariyóre uor mikká uçíta cér boniyóre aijja Ruáinggar holla aijjó udde engoríyóre uor mikká uçí táito. Mogor añára zar boittáte ettefak, ettehad hoó de yían hoilla zorur. Zar boittáte asté gorí diyóre, aññí no goríyum, za, aññí no goríyum, za. Ítara lain fai giyé, eçe arzon arzon golai diyé, ín beggún cancel gorí diyé. Bekkún Bangal ói za cúru goijjé ebar. Bangalottú Bangal foida ói zargói. Gada ói zargói mani beggún. Kiyá? Hone ki uggúa cér no accíl de holla tuli dibálla, uggúa bak no accíl de dhoóñk dibálla engorí. Hétolla aziya yó zibá asé ibáre onora kimot yían do, izzot yían do, zaga yían do, ehteram yían goró. Héçe ziín asé, hín apáyec no, hín mazur no, hín right. Añára foriyar decót, háñcot, Ya Allah, tui añáráre decót foóñsai di. Amin. Nozase saádde ítaré yó foóñsai di, zaito saádde ítaré yó foóñsai di. Amin. Ya Allah, óbi bicí zoldi gor. Ya Rahman Rahim. Kiyólla? Asé dé héçe kissú dilé kissú baré dé. Sák gorí fúai giyói dé óile deccir tola furi zaigói baade héçe faní dilé dúa uçé. Bicí issá faní háiyo zagói. Táite zodi añára kissú hál gorí fari dé óile alhamdulillah. Allah ye beggúnoré toufik douk, buzí félaibolla bóliyóre. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.